Кинде полысхан сығарарға, Геннадий Владимирович, чоохтаан, я, Кристина Владимировна, сірердең сӧс читірчебіс. Изеннер. Пӱӱнгі кӱн уғаа танығлығ тиксі хакас тіліне, хакас кибелізіне, Геннадий Владимирович Кичеевке. Идӧк уламох мағаа. Ноға даңар. Мин Хакас книга издательствозында корректор полып тоғынчам. Иди киліс парған, алай сағынчам, андағ улуғ ӱлӱс тӱс парған мағаа. Хаҷан Геннадий Владимирович пісче айланғанда, пістің редакторлар отпускта полғаннар. Аннаңар пу тоғысты кӧрерге киліс парған мағаа. Мин ол хабарға уғаа ӧрін парғам. Отпусктағы редакторлар хомзынғаннар. Хайди хомзынмас, андағ, олар пілгеннер, андағ хынығ тоғыс минің холымда. Авторның пу пастағы нимес сығарызы Хакас книга издательствозында. Идӧк сағам ӧрініс сыйлим. Сағызым синде ле чыындылары пістің типографияда чарых кӧргеннер. Ідӧк ам оларның санына «Чаным сӧстері» чыынды хозыл парды. Таныхтирға кирек, уғаа поғдархастығ. Минің хада тоғынған пастағы автор, ол минің чир-суғҷым. Аның чайаачызында тӧреен чирінеңер хоостар пістің тӧӧ чиріндегілерге, От пилтіріндегілерге прай таныстығ. Мында тізең, «Чаным сӧстері» чыынды, ол полған на хакас кізее, оолағ чииттерге тузалығ полар санапчам. Аннаңар мында уғаа кӧп ӱгредігліг, кізіні сағысха тӱсірчеткен рубаилар, кіліктер. Чарадыңар хайди піреелерін хығыр пирерге. Піреелерін тимде салған полған, может, хығыр пиргеннер. Чилі кізі іріктең ағас хурупча, тілін, кибірлерін ундаанҷаң чіт парча. Кӱн кірізінзер парчатхан хакас чоным, кӧрчем, нандыра айланча, хакас тіпче. Пала полза хыйғаҷах, сіліг, іҷе-паба хайдағ ӧріністіг. Пала тілі хаҷан даа тадылығ, ползын хакас пала хакас тіліг. Аарлығ Геннадий Владимирович, Хакас книга издательствозының адынаң прай чӱрегібіснең сірерні алғыстапчабыс. Чайааныңар пӧзік ползын. Сірер паза сығарбассар тіпчезер, че піс сірернің наа тоғыстар читпин сағынчабыс. Алғыс ползын. Че анаң андар пістің пӱӱн килгеннер Николай Фёдорович Катановтың адынаң гимназияның ӱгренҷілері, я, олар тимнен килгеннер. Аннаңар, олғаннар, иртіңер.